Yes, reka mbasuze mbifurize kugira ibihe byiza nshuti bakunzi ba Ibendera TV mwese mbahaye kaze nizere ko mukomeje kugubwa neza no kugira ibihe byiza kandi nkomeza kubifuriza kugira weekend nziza. Uyu munsi turi kwa gatandatu tariki 14 Gashyantare muri uyu mwaka wa 2026 kubera ko ingabo nyinshi z'u Burundi zikomeje gupfira muri Kongo izindi zigatoroka igisirikare cy'u Burundi. Ubu hatangiye barura yo kumenya abasigaye mu nshingano n'abamaze gupfa cyangwa abahunze. Alliance Fleuve Congo mama 23 yamaganye perezida w'u Burundi ku mugaragaro ku bwicanye bivugwa yuko ngo akomeje gukorera abaturage abo mu bwoko bw'abanyamurenge. Ibi turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Abanyamurenge kandi bamaze kugeza igihugu cy'u Burundi mu nkiko, no kubera yihe mpamvu ibi turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Muri aya makuru uraza kunyemerera kandi nkubwire yuko Perezida Ndayishimiye Evariste yatangiye kuyobora Afurika yunze ubumwe. Nibiki abantu bakwitega kuri uyu mugabo? Ibi byose turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Nibidukundira turaza kugaruka ku nkuru ivuga cyangwa se igaruka ku byo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zimaze gutangaza ko kuba Repubulika ya Kongo ivuga yuko yiyemeje guhagarika intambara. Ngibyo ibyo tugiye gusangira muri aya makuru. Nizere ko mwese mumeze neza, nizere ko mukomeje kugubwa neza no kugira ibihe byiza. Hanyuma aha ni ku Ibendera TV, nge nitwa Mukada. Mwese rero areka munyemerere ibintu tubigenze gutya, ubundi mukanya nze twinjira muri aya makuru ku buryo burambuye. Nsanga wamaze gutereka like, nsanga niba ari uri mushya hano ku Ibendera TV wamaze no guterekaho subscribe yawe. Yes, reka nongere nguhe ikaze wowe dukurikiye aho uherereye hose, abari ku mugabane wa Afurika, bari mu yindi migabane, mwese tubahaye ikaze muri aya makuru n'amakuru yo muri aka kanya kuri iyi tariki itazongera kubaho na rimwe. Hanyuma ni munyemerere mbabwire yuko twinjiye muri aya makuru ku buryo burambuye. Aya makuru ni munyemerere tuyanzikire kuri iyi nkuru. Hari abantu bari bambajije makuru y'akare bambaza ngo ese igisirikare cy'u Burundi ko muhora mutubwira yuko gipfa buri munsi kandi mukongera mukatubwira yuko bagaruka mu mirwano, bimeze gute? Muri aya makuru rero ngiye gusubiza abantu bibaza iki kibazo. Amakuru yaravuga yuko igisirikare cy'u Burundi cyadeployinze abasirikare benshi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bamwe ngo bakagenda basimburana n'abandi, hari abapfuye birumvikana, hari abatashye amahoro, ariko hari n'abandi bagenda babasimbura. Abangaba rero bagiye basimburwa bagasubira mu gihugu cyabo cy'u Burundi. Amakuru aravuga ko abahageze ari bazima, ngo bamwe muri bo cyangwa se abenshi muri bo bahise abafata inzira y'ubuhunzi, igisirikare bakivamo ndetse baratoroka. Kubera iyi mpamvu rero igisirikare cy'u Burundi cyatangije iperereza rijyanye no kubarura abasirikare batorotse, abapfuye ndetse n'abakiri muri iki gisirikare. Kuri uyu munsi igisirikare cy'u Burundi FDNB cyatangiye kubarura abasirikare bacyo kugira ngo hamenyekane umubare w'abasigaye mu nshingano. Ni icyemezo FDNB ifashe mu gihe amakuru avuga ko itazi neza umubare nyawo w'abasirikare isigaranye muri iki gihe, nyuma yuko hari abapfuye benshi cyane, nyuma kandi yuko hari abahunze bagatoroka iki gisirikare benshi. Ni nyuma yuko amakuru avuga ko nyuma y'intambara zikomeje kubahuriza muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo mama 23, by'umwihariko imirwano yabaye mu Kuboza umwaka ushize 2025, by'umwihariko kandi mu kibaya cya Ruzizi hari abasirikare babarirwa mu 1200 bose
batashye, hanyuma abandi rero bikavugwa yuko hatazwi aho baherereye. ntago aba 1200 ntago ari abatashye, ahubwo ni abataratashye kugeza na n'ubu kandi hatazwi aho baherereye. Biravugwa ko kuri ubu igisirikare cy'u Burundi kitazi neza umubare w'abasirikare nyacyo bishwe, abafashwe miri n'abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23 barwanaga cyangwa ababa barazimiye bakazimirira muri Congo ubwo barimo bahunga imirwano abakabura uko bataha. Amakuru ava mu gisirikare cy'u Burundi kandi yavuga ko no mu basirikare batashye hari benshi muri bo bahise batoroka, aho bamwe bivuga ko abakihishe mu gihugu mu gihe abandi bagiye gushaka ibindi bakora mu bihugu byiganjemo ibyo mu burasirazuba bwo hagati. Abasirikare barenga 500 nibo bivuga ko bamaze gutoroka iki gisirikare. Kuri ubu kimwe mu bibazo biri mu gisirikare cy'u Burundi nuko ibigo bya gisirikare byo muri kiriya gihugu batazi neza umubare nyawo w'abasirikare bafite. Amakuru avuga ko hari abasirikare benshi bamaze kugenda, ariko kugeza ubu bikitwa ko bakiri mu gihugu ndetse bakaba ngo abagihembwa. Kuri ubu igisirikare cy'u Burundi cyamaze gushyiraho amabwiriza yuko intonde z'abasirikare bose zigomba kuba zamaze gutangwa bitarenze kuwa 20 Gashyantare muri uyu mwaka na 2026. Ni ukuvuga ngo abari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, buri muyobozi azajya abarura igikundi ayoboye. Uyoboye batayo agomba guhabwa raporo y'abasirikare bariho kandi bazima bakora muri iyo batayo, hanyuma uru rutonde rwose zose zigahuzwa, hanyuma zigashyikirizwa ubuyobozi bukuru bw'iki gisirikare cy'u Burundi kugira ngo n'ubundi habarurwe hamenyekane abapfuye, abakiri bazima, abazimiye ndetse n'abatazwi aho baherereye. Ngibyo rero nizere ko wahoza tubaza ngo ese abasirikare b'igihugu cy'u Burundi bapfa buri munsi cyangwa bigenda gute? Nizere ko usobanukiwe. Ngiyo impamvu dukunda kuvuga abasirikare b'u Burundi, nuko mu gihe hari abadiployingwa abandi bagacyurwa, hari ababasimbura, hari abapfa, hari ababurirwa irengero, hari abatoroka, ibintu ni byinshi. Alliance Fleuve Congo 23 yamaganye perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Baramushinja iki? ngo ni ubwicanyi bukorerwa abaturage b'abanyamurenge muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ihuriro rya politike n'igisirikare ya Alliance Fleuve Congo 23 yamaganye bikomeye uruhare rivuga ko perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye afite mu bikorwa by'urugomo n'ubwicanyi bivugwa ko bikomeje gukorerwa abaturage bo mu bwoko bw'abanyamurenge mu ntara Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi byatangajwe n'umuyobozi w'iri huriro yitwa Corneille Nanga mu butumwa yashyize ahagaragara, akaba ari ubutumwa yashyize ahagaragara ku munsi w'ejo tariki 13 Gashyantare muri uyu mwaka w'2026, aho yamaganye muri rusange ibitero bivugwa ko bigabwa n'ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo rifatanyije n'ingabo z'u Burundi rigamije abasivile ndetse n'ibirindiro bya Alliance Fleuve Congo 23. Mu itangazo rye Corneille Nanga yagaragaje ko Alliance Fleuve Congo ihangayikishijwe n'uruhare rwa perezida w'u Burundi cyane cyane mu gihe hateganyijwe kuyobora umuryango wa Afurika yunze ubumwe, agashimangira ko imyitwarire nk'iyo idakwiye kuranga umuyobozi w'akarere. Bwana Nanga yagize ati Alliance Fleuve Congo 23 ihangayikishijwe n'imyitwarire ya perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye, imyitwarire igira uruhare mu bugizi bwa nabi bukomeje gukorerwa abaturage b'abanyamurenge. Yakomeje asaba umuryango mpuzamahanga, ibihugu byo mu karere ndetse n'inzego za Afurika gukoresha
ubushobozi bafite mu gukumira ikwirakwira ry'umwuka mubi ushingiye ku moko ashobora guteza umutekano muke urenze imbibi za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo no gutabara byihuse abari mu kaga b'abasivile. Leta y'u Burundi yohereje ingabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hashingiwe ku masezerano y'ubufatanye mu bya gisirikare hagati y'ibihugu byombi. Aya masezerano ngo yaragamije by'umwihariko kurwanya imitwe yitwaje intwaro irwanya ubutegetsi bw'u Burundi ikorera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo irimo Red Tabara, FNL Nzabamema na Aforebo. Icyakora mu bihe byakurikiyeho ibikorwa by'izo ngabo byavuzwe ko byagutse bikarenga intego ya mbere. Batangira ngo gukorera mu bice bituwe n'abaturage b'abanyamurenge cyane cyane muri teritwari ya Uvira, Fizi na Mwenga by'umwihariko mu Minembwe. Igice kimaze imyaka myinshi kirangwamo umutekano muke n'amakimbirane yashingiye ku butaka n'ubwoko, kikaba giherereye aha muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hari amakuru avuga ko ingabo z'u Burundi zimaze igihe zifunze inzira zihuza Minembwe n'andi masoko n'amavuriro yo mu turere duturanye, ibintu byagize ingaruka zikomeye ku mibereho y'abaturage. Ifungwa ry'izo nzira ryatumye habaho ibura ry'ibiribwa, imiti ndetse n'ibindi by'ibanze bituma ubuzima bw'abasivile burushaho kujya mu kaga. Umuvugizi w'ingabo z'u Burundi Brigadier General Gaspard Baratuza yigeze gutangaza ko izo ngabo z'umutekano zishingiye ku mpamvu z'uko hari abaturage bakekwaho gukorana n'imitwe yitwaje intwaro irwanya ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Burundi. Alliance Fleuve Congo M23 ivuga ko ibikomeje kubera muri Kivu y'Amajyepfo bishobora gutera umwuka mubi ushingiye ku moko, bikaba byakurura ihungabana rikomeye mu karere kose k'ibiyaga bigari. Ikaba isaba ko hakorwa iperereza ryigenga ku byaha bivugwa, hagashyirwaho uburyo bwizewe bwo kurinda abasivile no gusubizaho inzira y'ibiganiro bya politike. Abanyamurenge tayari bamaze kujyana Perezida w'u Burundi Ndayishimiye Evariste mu nkiko. Akaba ari amakuru n'ubundi yavuga yuko aba baturage bamaze gushyikiriza ikirego cyabo, bamaze kugeza ikirego cyabo mu nkiko barega iki gihugu cy'u Burundi. Imiryango ibiri ihagarariye abanyamurenge batuye mu ntara Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bajyanye leta y'u Burundi mu rukiko rwa Afurika y'Uburasirazuba EACG, bakaba bashinja iki gihugu gukorera ku butaka bwa Kongo ibyaha by'intambara n'ibyibasira inyokomuntu. Iyi miryango Adepaye na Mutualite Shikama bavuga yuko iki gihugu cy'u Burundi kuva mu kwezi kwa 10 mu mwaka ushize 2025 ingabo z'u Burundi ngo zoherejwe muri Kivu y'Amajyepfo zashyizeho ibihano bikomeye birimo gufunga inzira zose zihuza Minembwe n'ibindi bice by'ingenzi birimo amasoko, amavuriro, amashuri ndetse n'insengero. Bakavuga yuko rero ibi bigamije guca intege no guca urusorongo abaturage b'abanyamurenge no kubica urusorongo sori. Umwe mu banyamurenge baganiriye n'itangazamakuru yitwa Maître Innocent Nteziryayo yatangaje ko uretse gufunga inzira no kubuza abaturage uburenganzira bwo kubona ibibatunga, hari n'abashimuswe, abakorewe iyicarubozo ndetse n'imitungo y'abaturage yasenywe cyangwa igasahurwa n'ingabo z'u Burundi.
abareze bagaragaza ko ibi bikorwa bihabanye n'amategeko mpuzamahanga arengera abasivile mu gihe cy'intambara, cyane cyane ayerekeye kurinda abaturage no kubabuza ubufasha bw'ibanze n'ibiribwa, imiti n'ubuvuzi. Tariki 11 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka ushize, umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi yigeze kubazwa ibijyanye n'izi ngabo, avuga yuko ntazihari, ubundi aza kuvuga yuko ari imitwe yitwaje intwaro. Ibi rero bikaba byatumye abaturage bo mu bwoko bw'abanyamurenge bafata iki gihugu bakakijyana mu nkiko. Ibintu rero bikaba byongeye gukomera no kuzamba ubu ngubu tuvugana. Reka nkubwire kandi ko butuvugana Perezida Ndayishimiye Evariste w'u Burundi yatangiye kuyobora Afurika yunze ubumwe. Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi kuri uyu wa gatandatu tariki 14 Gashyantare muri uyu mwaka yatangiye inshingano zo kuyobora umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Ni inshingano yasimbuyeho Perezida Joao Lorenzo wa Angola wari umaze umwaka ayobora uyu muryango. Aba bombi bahererekanyije ububasha kuri uyu wa gatandatu mu nama ya 39 y'abakuru b'ibihugu bigize Afurika yunze ubumwe yabereye i Addis Abeba muri Ethiopia. Ni inama yibanze ku gushakira umuti urambye ibibazo byugarije umugabane wa Afurika birimo ibura ry'amazi, isuku idahagije, amahoro n'umutekano ndetse no guhuza ubukungu bw'umugabane. Abakuru b'ibihugu byombi biyemeje guhuza imbaraga mu rwego rwo kuzagera ku cyerekezo 60-63 Afurika yihaye ngo ibe yamaze kuba umugabane uteye imbere, udacitse intege kandi urangwa n'ubumwe. Mu gihe cy'umwaka umwe Ndayishimiye agomba kumara ayobora umuryango wa Afurika yunze ubumwe, biteganyijwe ko agomba guhagararira no kuyobora gahunda za Afurika yunze ubumwe mu bijyanye na politiki, iterambere na diplomasi. Uyu mugabo by'umwihariko abanyafurika bategereje kureba uko azitwara mu kibazo cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho yohereje ingabo zo gufatanya na leta ya kiriya gihugu mu ntambara irwanamo n'inyeshyamba zo mu mutwe wa Alliance Fleuve Congo 23. Bamwe rero bakaba bavuga yuko bishobora kumubera ihurizo cyangwa se bikamubera imbogamizi ku aba yagira uko yitwara muri iki kibazo. Reka tunagane ku musozo w'aya makuru. Hari inkuru nari nabasezeranyije ko ndi bubagezeho, ariko turayigarukaho mu makuru yacu ataha, ijyanye n'ibyo Amerika yavuze ku gahenge mu ntambara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka mbashimire rero, hanyuma dusubire mu makuru ataha. Nitwa Mukadano, ni Kwibendera TV. Mwese mukomeze kugira ubuzima bwiza kandi Imana ibarinde.